O te whaasirisila tu ua amata ina nei le Sauniga Loia whaale Mālō mo le whaatautoina o le whionga i le Loia Sili. Le pule mamanai e te tū Mālō i e tunu. E te tai matali i le pule. Wa e whaanga fōla malama. Mai e whaasua o e te tō. Wa e lolo ui fōlo mata i sau. Mai e suati le ola. Leli i e. Ua o mātou leu tu fia. Ua tau masua sua. Tu launa oe le tua e whawawau. Mātou te whai whātu lau. Le pai o le mauta ma le tupua. Mauta e whio ai lana whionga i lau mamalu o le Mālō mo le masiofo. Nā mauta ni lima mpuni alawa. E a whio ai le whaal whio li. Male maupu. E a whio ai ngā tai ala. Lala tai e na fō ma le tua na fōa. Mamalu ya joe sa leopoldo. Ma atu le whautautanga i lau sunga tui Samoa. Poi ai mama puea le maota le nei. A wale fio sua lau sunga i le taitai o le Sauniga. Lau sunga Reverend Dr. Latu Latai. E fio lau fionga i lau malu al malo, lau fionga i tamainga. Malau misiofo. E fio le fionga i sui al fono o sui tofia. E fio le fionga i taitai o le Mālō, lau fionga i le li palmia. Mau sunga la uli le mali toa. Su mai e fionga i sui palmia. A fio mai le pai o le kapineta. E fa pe foi la fio mai o ministalam lau. E fio mai o lau fionga i le fongftalai. Fionga i sui fongftalai. E pai e le mamalo le palmene. E fa pe foi le fionga il fam sin city. E fa pe foi mamalo ali im mai tai fam sino. Bai o Samoa o poto. Mai lava yo na o se o yo nei. Bai e wala fio tama maula to ainga mala tu tama. Le songa tu mum pule tu au mala tu. Ainga i tai mal va fonti. Mātou whātalo whātu li tūlanga Loia. Whātalo whālo ia fōi le fio mai. Al fio ngā maunga o le ua tusi au ia i le nei aso. Mutanga loa tusi i le wha moe o le nei aso. Pa ia o na inga. E tāpo inga. Wāla la ngafa mala na nofo mana nofo i tu ainga ia. Sa e sese ia te oi whale adidi. A fio mai. Tala mai au. E de nei tai au fō. Ia ila o le mātou tāu whinga. Tātou mua mei mtau tusai le nei asu. Ona u tāpā ai lea. O lau sunga i taitai o Sauniga. Lau sunga le li fomai. Whai whiau. Sunga i le whawhengenga taulangi. E wasa valasi Mālō sina. A wā taitainga o le tātou. Sauniga lotu le nei tai au. Lau sunga lotu. O te mua i o whalofa atu le paia o Samoa o Saunei. O wale nei wha moe tā ua. Le nei Sauniga mamalu. Whātauto i nai le afioga i le tamaitai Loia Sili le Mālō. Te onga ia Mauga, Precious Chang. Leo te wala au atu ai lo tau mamalu. Ina ia tuto'atasi o tātou loto, o tātou nganga, tātou ave le tāpua inga i le atua. Se o tātou tāpua i le atua. Se o tātou te talo mo lona nganga pa ia.
Ia tātou wifo matatalo. Nea tua silisili e se, mātou te whanau nau atu I la ua fio. Fio maia e ala I lo wanganga pa ia. E to ia I mātou umanei. Nei o mātou whai ai nei Sauniga. I le awa ma le mi ngao e te tauai. Ma ia whaasilisili nai pēa lo lava vi inga. Ono Yesu ua mātou te talo atu ai nei. Amen. O nei mawhauwhaunga whaalea nganga. E lima taitai nai tātou I le whamoe moe o le nei Sauniga mamanu. O te fia whaitawina opu mai le afioga pa ia le atua. Whasinonga na tusi whaitawaso le nei aso. O le tusi a ruta I lona mata upu mua mua. A lona whai upu e sifulma le iwa, whaangata mai le whai upu e sifulma le ono. I lona mata upu e lua. Le au le whaitawina, whaitaunga atoa. Le au whaitawina o nei whai upu. Whai upu e sifulu, se ia o le whai upu e sifulma le lua. Whaafonga maia I a fionga pa ia na tātou atua. Ona whapa ai lea o ia, ua I foto ele, ua whai atu ia te ia. Se ale mea ua e alofa mai ai ia tea. Ma e sila sila mai ai ia tea. O au fo'i le tangata ese. Ua tali mai po asa, ua whai mai ia te ia. Ua uma ona whaari mai ia tea u mea uma ua e whai ai le tina. Ma le nuu na whanau ai oe. Ua e sau I le nuu e te lei loa ana mua. Ia te tongi le alii lau ngā luenga. Ia tuina mai a te oe se tau I tele mai le alii le atua o Israelu. Ua e sau e whātua tua I lalo o ona apa au. Whamanuia mai le atua. Whaitauina o ana fionga pa ia. Ma ia tu mau at pēr ia te ia. Lona lava vi inga. Nei se ia o le whawawau lava. O ana nafi. Na mata ai whaitaunga. O le au whaitau tusi pa ia le lalolangi. I le tusi le nei o ruta. Tasi o tusi tā ua o le tusi pa ia. Ai meise le whasolonga o tusi o le whenga inga tuai. Tusi o whaingoa ina. I se tina na ia whaia se mea winga ese. Lua lava tusi o le tusi pa ia e. Whaingoa I tina. O le tusi o e seta. Ma le tusi le nei o ruta. Tina loto tele. Tina na tu matila. Mea na la whaia. I le tala whaasolopito Israel. Most books in the Bible were written by men and named after men. Ruth is one of only 2 books in the Bible that are named after women. The book of Esther and the book of Ruth. 2 great women, courageous figures who stood out during times when the people of God needed leaders who they could look up to. Aole mea e tūlanga e se ruta. E le ngata o le mea na ia whaia, a o lona ta ngata ma lona tūlanga. O le whawhine o nu ese. A widow, a foreigner, a Moabite woman, o le Moapi, o tangata sava ai maulalo ma whasiu mata I ai Israel. A o lea wana whaia se aoa o ngasili. I le winga o le alofa moni,
le winga o le whamaoni, loyalty, ma le loto mau, commitment. Wana tu ua ai lona ainga, ma lona nu. Ai ua whaatasi ma Naomi e tausi le tina ua le iai sona whamoe moe. O le tusi a Ruta, e so soo ma le tusi o whaamasino. O loo whaamawina ai pūlenga whaamasino sa taita ina ai Israel. Vai tau o le ola fe momo wai o le nu. Le whaamaoni, ma le tu mau o taitai o le nu. A o I tonu le tupu ai le tana lea. Le mea na whaia le nei tina. O le mea moni. Wa o ai mai fafo Israel. Le whawhine nu ese. Wa na o ina le nu o le atua. Ile finangalo o le atua. The extraordinary thing about what Ruth did was that she didn't have to do what she did. She had no more obligation to Naomi, her mother-in-law, but she did it because of her loyalty and her commitment to the mother of her husband. Winga leo upua po asa lea sa au whaitawina nei. O le talia po asa e le fisilia Ruta pe aisea. Waanga le le iai ia teia. Tali po asa. Ruta. Ua uma o na whaari mai ia tea o mea uma ua e whaia i le tina. Ma le nuu na whanau ai oe. Na ua e sau I le nuu e te lei loa na mua. Ia te tongi le ali I lau ngā ruenga. Ia tui na mai ia te oe se tau I tele mai le ali I le atua o Israelu. Ua e sau e whaatua tua I lalo o na apa au. Ua I loa e po asa. Le mea na whaia Ruta. Po asa lea. Muliai a vea matane Ruta. Na la whanaua o peta. O peta na whanaua Yese. Yese na whanaua Tavita. Tavita na avea matupu tauta ua o Israelu. Na tupunga mai ai le ngafa o Yesu. Le ngafa na amata ia Ruta. Le whawhine o nu ese. Na amata I pete le ema. Ai whaaiu I le whanau mai o le alo o le atua. Le whaaola o le lalolangi I whea. I pete le ema. Tina mata maitai. Tele ina tau mia leo I tutonu o le tuspa ia. Tina uoti a la tau tane. Tele ina vaai maulalo iai so sayete o ia vaitau. Fafine o nu ese. Sa lea mana ia ina. A o lea ua au. Lo la tau ngafa I le whaaola o le lalolangi. What an extraordinary story. A foreign woman, a widow, a Moabite, the kind of woman often frowned upon by society, yet she not only taught Israel what loyalty and commitment mean, but she became a woman whom God chose to lay the foundation for his salvation of the world. Le whaamaoni ma le loto mau Ruta, na totoi na aia le atua le fatu o lana whaolatanga. Ruta e le o se Israelu. Ae na whiriwhilia ma whaonga ina e le atua. Ale hale winga o le neife au. What is the message here? The message is that God works in wonderful, yet mysterious and unexpected, surprising ways. The message is that God uses any of us for his ultimate and greater purpose. Loia Fionga, Mauga, precious Chang. There you are. Loia Fionga I le tamaitai Loia Sili. O te manatu,
ua tāla whea uma le whaitaunga o le tusi whaitau aso o le aso le nei. Mō lou tūlai mai. Le whiliwhilina ma le whao ngā ina o oe. O le tō whinga mai le tua. It's a calling. It's a calling from God. Ia e loto tele e pei o ruta. Ia e whaamaoni ma ia e loto mau. Loto mau i le mea moni. Loto mau i le ami o tonu. Whaamaoni i loto whinga. Be loyal to God only, to the law of the land, and be committed to justice for all people. Ia e alofa e pei o ruta. Ia e loto maulalo. Ia alofa I lo watonu. Ai maise ona tangata anu. Ma ia manuia tele lo tūlai mai. And may the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. And may the Lord turn his face toward you and give you his peace. Se o tātou te tālu. Nea tua sili e se. Nea tua mamalu ma pa ia lau fiu. Nea tua Mālō ma atunuu o lanu magangana ese ese. O lea tua o le lofa. Nea tua o le whaamaoni. O Samoa e whaavai lau fio. O le talitonunga lea ma le folofalanga na whai o mātou tua a. O le folofalanga mātou te whaawawina. O whai ilangi la lātou fōlaunga. O tā oto mai I lātou I tia sā. Mai o lo o tū pēa la lātou mau. Tū matila pēa la lātou whiau. Ia whaavai nea tua Samoa. Mātou iai le nei tai au fau. Whaatumulia I mātou I le nganga whawhitai ma le oli oli. Ona o le nei whaamoe moe tāua. Le whaatau tō ina ma le whapa ia ina o lau au auna. Whamanui. Whamanui ai lona tūlai mai. Whaatino ina o le nei tofi tāua. Ia wha o ina o ia I lo susia ma lo tamau ainga. I le tino, le mafau fau, ai sili le anganga. Li lingi mai au manuia I lunga o Samoa. Ia wali I tia lo anganga pa ia o mātou tai tai. Wha manuia I le au mamalu o le Mālō. Wha pēr sui o le fono o sui tofia. Wha loto tele ina le pāle mia ma le Mālō. Wha pēr le whamasino sili ma le whamasinonga Samoa. Whangangana ina tai o e kāle sia I lau whina ngalo. Ia ola manuia pēr tangata anu uma o Samoa. Whātu mawina lau mamalu I lunga o le nei atunu. Le atua na maliwai lo mātou ali I whaolo Yesu. Pui pui mai, tafi e sea mala. O whaeto I lalo pēr le angasala. O la mātou tatalo lea. E ala atu ia Yesu ke riso lo mātou li whaola. Amen. Nā tātou whaawau I le pese o le anganga pa ia. Tātou pese I le pese o le anganga pa ia.
Ua whafonga malie le no wha li o le lo futunoa. Ua le maana wanga pa ia. Ia a o se upu wha malosi. Tō mtau inai. Le wha tau ina. A le fionga le tamai tai Loia Sili. Stai mi o atu sa mātou wha mtalanga wha aftai tele. E lau sunga i whomai, sunga i wha whenga ina. Ia mo le taita inga le Sauniga e le nei tai au. Ina ia tusai ma le mata upu fast food tasi o le whawai o le Mālō Tuto'atasi o Samoa. O te tāpai, lau fionga i tamai tai Loia Sili. Lau fionga Mauga Precious Chang. Ina ia fio mai luma nei. Mo le whaatinoina o lau tautonga. I luma o lana fionga i lea mo Mālō o le Mālō. Fio mai lau fionga. Tapa lau fionga i lea mo Mālō o le Mālō. Lau fionga i le Loia Sili. Tuane lo au tau mtau i tuspa ia. Sauno mai lau tau tonga. Wa o Mauga Precious Chang o te tauto atu I luma le atua sili ese. O le a o ngā lua man wha maoni, ma le alofa ma le wha aitu au I le tōwhinga ua tūwhia ai au. Ma o le a o whaatinoina o tiute uma, e tūsa matula fono, le poto ma malosi atua toa, ua foa ina mai, e le atua iate au, e tautua ai Samoa. Ia te sosoani mai le atua iate au. Ia lam tautonga malu. Thank you. Le ua mai a whaatautoina I fionga I tamai tai Loia Sili. Whaftai atu leo fionga I lea mamanu. O le tātou pese o le aso ai, whala e au I nei tai au, ma te o ma Iesu, I aso umalawa. Ona utapa I lea pe a mai al pese, ne fionga I tai o le Mālō, mola na saunoa.
Manatu o lea o lea tu su eia fui sina o tua uta oto le so. E ta wia I no fuli le maa ma whai loa le ao le malamalama. So fala ia o le la fala ma le la afa. Ka wā lea ua maea o na wha lele lupe o le tala le lei o le wha o le tanga. Sauno iai I le taitai o le Sauniga. O lea ua sufi lua I malama o ta whai pupula. Ua sula fo I manu o le nei tae au te toa. Ina ua tongo malama I matangiu whenga I maleata. Whale u mautuangeangi malai ola mana whanga. Ma isi tae au ula I fia o le tala le lei. O le atua malana wha o le tanga o lo wha vai ai Samoa. Ina ua sao I matau le tātou vi inga ma le whaaftai le atua. Whaaftai ai lau sunga I le taitai o le Sauniga. Lau sunga la tai, la tu, mo whamanianga whalenganga. E ala I le whiau o le tala le lei. E pale ai I mātango fie le whamoemoe. I le whaatautoina o le fionga I le tamaitai Loia Sili. Whaatulou le tupua mo na tapua whanua o malae foi. Mo na leo a malae. Ai mo mua na whaatulou I le moto ali o lo fio e ai lau fionga I le au mamalu o le Mālō. Malau masiofo. Samoa e maota malau a tau ave. Awa o tia whau tau ave le nei. E ui o maota malawa e a fio ai. Le paia I a puni a lava I le whaale fio li I ma le maupu. Suwai ngā te iala la te iala no foa ma le tua no foa. Ma le mamalu I a sale upolu. Paia lava lea wa le fio. Maluta we o le nei tae ao. Sui o le fono o le sui tofia. Ma lau tau sau whainga. Le paia o le tāwhatolu o le whainga Mālō Tuto'atasi o Samoa. Wa le fio o tau fionga I sui pālemia. Ministal kapeneta ma ministal lango. Fio lau fionga il fafonga fetalai. Sui mamalu umma le fono ao le fono faitula fono Samoa. Tio mai lau fionga le whaamsino sili. Li matamaitai o le whaamsinonga. Tai nane le presidente o whaamsinonga whanuma swafa. Sui o tātou Mālō mai whafo members of the diplomatic corps. Whaurulunga o mtanga luenga whalapoptonga le Mālō. O te whatalofa atu fo I le paia maualunga o Samoa u poto. Mai atunga lunga se ia o I whata tu loto. A wā le paia o ainga ma lātou tama mo lātou ainga. Leu so ngātu mo mapule I tu au ma lātaua. Ainga I le tai ma le vaa o fonti. Samoa u poto. E le whangalo ina foi le tāpua inga mau o tātou ainga tutuila mamanua. O te whapai atu foi le paia maualunga o ainga mai tūtaulangi o lau fionga le tamaitai Loia Sili. O wale fio le tu Mālō le wale fio la langafa ma le nofo tu la fale. A pia le tauanga ese ia te oe fale alili. Tio mai foi le paia o la inga whalangilangi o wā tuala. Sala. Tainane te vanga ma vai fale tausi vatele ia sali mulianga. Ma le paia o le tu o le vai lo tau tamarianga. Ai ai le talitonunga o lea ua whaao tamari umma I le atua malona fina ngalo. E iai le so ma le whamoe sauno iai le taitai o le Sauniga. Whaamuri ma le ai iai se tala a wapa ia whal tala le lei. O upo tau tino e masani ai le atunu. Iana whilinga I tai ao ma aso whapenei. E ui ina tele le uluniu. Ai lava niu o le whilinga. E whili I le tai. Ma sa ili le tua vao se anga waa.
A whai e mautū, o na whaarilo leo lupe o mau. Ta tā pāwha manuianga, e iai le tae ao le nei. Aua o le wha loto tele, e tupu ai le loto tele. O le wha malosi au, e tupu ai le malosi. O te talitonu, e wha penale anganga o le tae ao le nei. I le wha tautoina o lau afionga le Loia Sili fau. Lau afionga Mauga versus Chang. O le tauwhinga le Loia Sili le Mālō. O lo wha toto i te tonu o le tula whono wha vai. Ma o se tauwhinga tā ua tele. I le puipuinga o tula whono ma le whafoefoina o ngā luenga le tātou Mālō. E tūsai maala o le tula whono wha vai. O onos fultolu tausanga o le tātou wholaunga. O se atunu wha te mokalasi e wha vai lunga o whainga wha pāle mene. O te talitonu, o le whatau o le pule le tūla whono. O le tātou wanganu, ma le tātou talitonunga wha kerisiano. O lo wholaua i pēa ma toa while mu ma le whetausiai. Whamamaunga ma le tala wha solopito. E se fulu ono ia Mauga versus Chang i la tau na vea ma Loia Sili le tātou Mālō. Talu o na tātou Tuto'atasi. Bea ile nei ava noa tāua, whaaleo ina ai le anganga whaaftai. Tupu mai, tamali inwhai launga, whale tua matausi. Matama whanau Samoa o e sa tō fia, ile nei tō whinga o le Loia Sili le tele o tausanga walu. E mai se ai le sa avea, ma Loia Sili taluai nei, le fionga ia sua Elena, Wobo Clamp. Ua wha Mālō le whai o le whaiva, o wha Mālō tau tua atunu, o wha Mālō i o tō whinga i le tele o tausanga. O whita mātu wasa na tātou wasaina e o mai lava i le tae aole nei. I so se bala o le tātou soifuanga tau tua, ua sanga wha mautu mai ai ai tātou ma le tātou wanga tupulanga o le tātou tofi le nei. Nā umai e le atua ma tofi e o tātou mātua. Ina ia tapena ina fo i le awala o le poto ma le atamai o tā leni ma puna oa ua tātou tua i ai. A wā le whaafoefoe ina o le sāfo lau o Samoa. Ma le puipuinga o tātou tofi ina ia maua pea a tātou mesina. Lea, e mamoli atuai le nganga whaaftai, ma le nganga wha Mālō i la ua fionga maunga, o na ua si ilo ua ao e te tau aveina le tōwhinga o le Loia Sili, mo le nei tolu tausanga. O te talitonu, ua e tā pena. Ma ua iai, ma ua lava tā oso le whaafoeina o le ofisa o le Loia Sili. Fautua ina le Mālō i mata upu uma wha le tūla whono. Tau la mua i le tusia o tūla whono, a to ai ma le fisosoani i vaenga ese ese. E au na ai le Mālō i mata upu wha le tūla whono. O le wha loto tele i a te au nei ma le Mālō i a sanga i ane ai o le tai. Ia whaatumu pēr oi lona malamalama ma lona while mu o mana ngā o le ngā luenga la tātou sanga i atu iai. Aua nei tu ua le whautua. O le manu lautia le tātou whainga Mālō le paia inga le nei. Le tātou o mai sa ili le amiotonu. Nau i le alofa. Ma tātou sa ili le while mu o Samoa i le loto maualalu. E mo mia le Mālō le whautuanga i mata upu wha le tūla whono. Ia malu, ma ia mapo. La lātou ua nawa lea. O lātou whaiva ia manu, ma manu whaatasi ai manuia o Samoa ma o na tangata. O whewhotua i mai ai, ma fua mai ai, ma amata me ai taitai o le tātou Mālō. O lea si la fia le lei le kāpeneta, lui tau o lo whea ngai nei ma le tātou ofisa,
o le Loia Sili ono le uti o Loia. Ma ave ai ma mafuanga, le toe to loi mai tua o isi o ngā luenga ma fautuanga wha talitali. Ono le lava o le au whai ngā luenga. Wa ta oto nei le wha iunga le kāpeneta, ina ia toi ilo to toa whainga wha vai. E toi wha fo iuma mai ai lo ia le Mālō. O lo ngā lulua i mata ngā luenga wha la popotonga uma le Mālō i to tonu o le ofisa o le Loia Sili. A mautu le ano fale o le ofisa o le Loia Sili. O te talitonu, o le a vave ma lautele le au nanga whātu la fono. E ma whai ai o na tuuina atu i mata ngā luenga wha la popotonga le Mālō. Le au nanga e tala whenga iai. Maunga, e le malu pea aso uma. O aso so wā, ma aso e tālili ai le matangi le moe. O le whautuanga, a whai e lutia le tai ma tālili inga, o le asulu, aua nei ta whea le maene, pe ngape le taulai taita inga. Ia mau pea le tō vai, ma tepa i le tō o matanga i le ata. A wā le wha malo si au le nai le tai au le nei. Sau noa iai le taitai o le Sauniga. O le fionga le atua aua e tātou te atua tu vale. Wha atua i le atua, a wā na te le tu la fo ina i tātou. O le mātou te talo. Ia manuia lo tu lai mai, e ngā rurue whātasi ma le tātou whainga Mālō. Ina ia iai le mau, o le poto, ma tupu tele, hai lo whātuatua e a vea ai ngā luenga ma whi au o le a tātou whainga iai. Ma ia maua le leilo loto tele ina ia taula i le atua le ngā luenga. Lea ua sau noa le taitai o le Sauniga. Tā le whiunga le tusi whaitau aso le so. E a matatu i le so, le a sui lo suafa e a ruta. Ia manuia le tāpua inga, ka lau a whiunga i le au mamalu le Mālō, ma lau masiofo. Autou a whiunga le sui o le fono sui tofia, wha pere tā whatoro le whainga Mālō Tuto'atasi o Samoa. Tainane le tāpua inga Samoa o poto. Ia manuia lo tu le mai, lau a whiunga ruta, maunga, precious Chang. I may say Samoa o poto. I take this opportunity to congratulate Madam Attorney General Mauga Precious Chang on taking her oath before the Lord this morning. The opportunity to serve your country as Attorney General is indeed a significant milestone. The position of the Attorney General serves with guidance and the rule of law. Your legal advice to government is pivotal because it ensures that the law is interpreted and applied correctly. This is an important requisite to upholding the law and the rule of law, safeguarding constitutional rights and ensure that justice is administered fairly, impartially across all sectors of our country. As a representative of the state in legal matters, the Attorney General plays a crucial role in protecting public interest and in promoting legal reforms and development. Your work contributes immensely to maintain public trust in government institution and process, which is vital to the stability and integrity of the states. We know your responsibility diverse, but with effective leadership and teamwork, the load becomes light and your office will deliver the expectation of our country. Cabinet and the whole government values your advice in legal matters. As guardians of the public office, it is esteemed duty to exercise care, fairness and integrity in the way to conduct services and delivery. It is our responsibility to respond to the needs of our people in accordance with the law, policy and the government. Last but not the least, I wish to acknowledge all the former Attorney Generals that have served Samoa for the last 63 years, especially afioga Sua Elena Wawoklamp, whawhetai lo tautua Mālō, ma lo tautua tunuu mo Samoa.
Above all, it is our fervent commitment to serve Samoa with true humility and with love. May the Lord bless you and keep you, and may his face shine on you and gracious to you. Soifua mai manuia. Paftai atu saunoa. Ia tanoa le nei tai au. I le uwhionga i le taitai o le Mālō. Ia utol mtu palpala. Ia wale to finga ua whapena on whatauto ina i nei. Ne whionga i te maitai Loia Sili. O te manatu le lau tau o le nei o tapai. Ia lau whionga maunga. Ia mō sinau saunoanga. Whio mai. Susu lau susunga le whaawhiangainga. A fio lau a fionga le au ma Mālō ma lau masiofo. A fio sui o fono sui tō fia mo lātou whaletua. A fio lau a fionga le li i palmia ma Mālō kapeneta. Ai maise le Mālō sui o palmene o Samoa. A fio lau a fionga fofonga fetalai. A whiwhio whaululunga o mātanga luenga whaapea man Mālō a inga wō mai māsani. O lea ua maea o na tātou whaafetaia le alofa le atua i le nei tai au fau. E iai fo i lo ta ofi e pa ia ma Mālō o le nei aso. O lea ua ta oto o se ala o le a le o iaisa o whamtalanga. A wā o pa ia, e mai le vavau, e o le whawavau, o te talitonu, o le whale upolu, o lo lātou lea, whatu a inga e tausi. Loa fionga le ao, ma Mālō Tuto'atasi. Ua whao Sofia le moe ngā luanga o langona i le neia i tu aso. Ona ua atoa li o masina i lota ua wala awina. O lea ua tu lai mai laua fionga e whaatau tō lo nei tangata whaatau waa i le nei tō finga. E pei ona awai mai foi laua fionga li tu waso na whaaiufu whaaulu fale ai lo vai i le ngaluenga whaaloia. O se i tu waso e langona le fia. Ona e lea ua tātou e whailo ai foi, e i o ngafa, i le alofa ma le anga leo le atua, e ala i le tautua ia Samoa. I stand today before everyone here with humility, gratitude, and a profound sense of responsibility. To be entrusted with the Office of Attorney General Samoa is not merely an appointment to a position. It is a solemn calling to serve the people of our nation with integrity and courage. I wish to express my sincere appreciation to the Honorable Prime Minister and Cabinet for the faith placed in me to assume this role. That trust I do not take lightly. It is the trust that I carry with respect and a clear understanding of the weight of responsibility that you have now entrusted upon my shoulders. The Office of Attorney General holds a unique place in our system of governance. It must be steadfast, fearless, and dependable. Today, I commit to leading with clarity, to listening with respect, and to making decisions guided not by convenience or popular opinion, but by courage and in the interest of this country. I acknowledge the judiciary, whose role is fundamental to our justice system. The Prime Minister,
and the honorable cabinet whose leadership shapes this nation and for the next 5 years will continue to shape our country. And the public servants who work tirelessly, often behind the scenes, to ensure that the government serve our people well. To my colleagues in the Office of Attorney General, I commit to supporting and strengthening our office so that we may continue to meet the demands placed upon us and we may live up to the confidence that is expected of us. To my parents and family, I know that this decision has been hard for you. I know that you fear me taking this role. Forgive me for my stubbornness, but someone told me I had to finish what I started. So thank you for still standing by me through this stubbornness. I have taken this oath today, and I do so with the clear purpose to serve Samoa with integrity and to honor the trust that everyone here has placed in me. It is a humbling experience to be standing here with so many of you having this much faith in me. I promise you that in the next 3 years, I will try to live up to that faith. To the people who have shaped my career, the Honorable K.C. John Pike, remembered with deep gratitude and respect, previous Solicitor General of New Zealand. Kieran and Aaron, KCs who have been friends and guide and mentors throughout my career. Ming and Brenda, who one was my Attorney General, my first Attorney General to serve Samoa. The second was the last Attorney General for me to serve for Samoa. Each of you has left an enduring mark on my journey, and I carry your lessons with me always. I only hope that I can be half the Attorney General you both were. Soifua mamaia manuia. Ja, whaftai atu Mauga, au Saunonga, whaftai fo ilo tutele, and acknowledging your parents who are here among us this morning, Mr. and Mrs. Chang. Au te tāpāma le whālolo, lau sunga I le taitai o Sauniga, ia mō le talo e whamanuia ai, e mawhai ua I tātou Sauniga. Ia ona whaumatu lea o sa mātou tala, whālolo. Sia tātou te talo, whafoi le vi inga I le atua, whai uina le manuia, wha moe moe o le nei aso. Le atua lo mātou ta mā. Mātou o mai le si ui, o le nei wha moe moe. Mātou te taritonu o whai uina, I le manuia. Mātou te taritonu foi, sa e awai I le mea nei. Mātou te talo, ina ia taitai pēr la ua whio, whātonu whalau pēr la ua whio I lau au auna, whāpēr I mātou umanei, tai tai o lau Mālō. Manuia Samoa, manuia le whōlaunga si o mātou atunuu, tau a matau le nei tau sang. Aone manuia, ma le while mua la ua whio le atua le tamā. Le alofa sisili ese o Yesu Keriso lo mātou alii ma le whaola. Ine ma le mawhitanga whai pēr ma la ua whio nganga pa iai. Tu mau mai lea I o mātou lunga, ma lunga o lau whanau le lalolangi atoa.
nei se yo i le whawavau lava. Amen. O le ua maulia le tautasi nei le pute. Ua mia foi le atunaunga. Ua alpa ia maulunga. Ua mapoepoea maulunga i le maotoli nei. So i foi tau i le tini le nei tae au fou. Wa le Sauniga Loia Mālō. Lea ua maea mo le whaatautoina o le fionga i te maitai Loia Sili. Fo i leo le viinga i le tua. Wa ia e ou le nei asu. E ui ina whaamamalu mai ti munga ma le lolo wā. A ua maia e le tua le nei lau mātango fie. Ia a wā le nei asu mo le whaamoe moe o siu tātua tunu ma le Mālō. Mātu manatu lea. Ia. Whailo mātu leo whaatau wa. Fai mawhonganga o le fionga i lea malu o le Mālō. I lea fio atu o fionga le sui o le fono, sui to fia. Fio atu le fionga le palmia, ma le whongfutalai, ma siofo e whapea foi. Ia le loa lo tātou Mālō i lo na tāwhtolu. Ma atu te whaleo ina i lea ngang whaftai tele. E lau sunga i le teitai o le Sauniga. Lau fionga i le li fomai. Lau sunga i le tausimtanga luenga. Latu, latai. Tu sa le nei aso ma le whamoe moe. Le ua toi manu ma whapenao na au mai funga o atasi. Wa le nei aso ma le whamanu eina. Ia o le whalo to telefoi ma le whamalo si au i le upu whale nganga. Ia wa le amatanga o le wholaunga ma le sāwalinga. O le tautua o le fionga le tamaitai Loia Sili. Whaftai tele lau fionga i le li fomai mo le upu fola. Ia a o whaamanianga ma talonga ina ia manuia le amutanga o le tau awe mea ina o le tofinga o le tamaitai Loia Sili. O le tatalo a le fionga i le amamalu o le Mālō ia e maise o le tātou Mālō Tuto'atasi ia whapena o na utu mai pē i le langi i le tofā a maise o le whautanga a maise o le tautuaina o le fioanga o alosina ia e whapea fo i salva lasi ma whal tolu muna vaina le lepa ia e asa mo ia e le utuina o le ipuvai o le tala le lei. Nuia e lau sunga i le whawhengainga ma le whale tua mana no whaalo ia e whepoi le tausinga o le mtanga aluenga i le fioanga o pia. Mo le atu le whaaftei tele e lau fionga i le amamalu ia mo le taitainga o le nei aso i le whaatautuina e tusa i mala o le tātou tula fono whawai. Lea ua maia i le nei aso i le mātanga o fia o le tua. A fia mai o fionga i sui o le fono sui to fia, whaaftai tele i lua fionga. Ea lau fionga i le tama ainga sunga i le maale toa e whaapea foi i lau fionga i le pāpā. Ea whaaftai tele a fia mai me tala mai au. Ea lau fionga i le whangfutalai, ea whaaftai tele, me se foi o le a fia mai o le pai o le pālmene u tātou mafuta. Whaaftai tele le anga le lei, ia tali bala au ma le whaatala uratu le fionga i le pālmia, se i o tau a fio mai tātou mafuta. Fionga i sui pālmia ma kāpeneta, ia e whapea foi min stālango lango, pa i o le au whainga aruenga tofi e le tua, whaaftai tele lo tau whaamalolo mai, ia ua mawalunga i le nei yaso. Pa i o Samoa, ia ua o tātou mafuta, pa i ainga e fia o le fionga i te maitai Loia Sili o tātou mafuta, ia te oe la langafa ma la laro nofo, ia ai mai se foi lau
lau fionga ile tala wenga ia e mai se foi o le paia o lo ainga ma le fionga ma tau whaafta iatu le fio mai matala mai au o maulunga ile nei yasu ia o le mātou titalo whaamunia mai le tua ia e toenga o le nei yasu ma le amatanga o ta ngā luenga o le nei masina ia uli te pe le tua lau fionga i Loia Sili o tō manu le nei yasu whaape nāso mātou langona manuia lau tula i mai ia wā le tau veina o le ofisa o le Loia Sili o le whaiuina ia o te lea ua tāpsanga mai le fionga i redi o ainga tala wenga ia manatu o lo lau le nei ai le i whaiuina ma ta ape tātou Sauniga ia tula i mai ka penga inga i le aingo Mauga. Ai mai se foi o kingao se o mako wafioanga. Ia e wha amaka ngofia ki le ringe yasu. Ai ei karikongunga. O ngisi o kulanga o whaalolonga ma ngisi kulanga ma sangi o laso ngei. Ia se kaimi o nga whailo aku leo lo ngofuanga o la whakingo i le vaenga. Argei kula ia o leo waka penga inga la ingo Mauga se whaasolo ia mai se foi o lo kapua inga. Le fio mai le alo kua kangaloa ia maleri o ainga male afioga ia fare ani muri o le paia la vale awala la ngofo male la ngaf male kawanga ese ia fare ani male nganga faro ia ta solo me ka ko Tanoa, ia, mai se foi o whautanga, tala wenga, e oe o le liu ainga. E whape foi le fia mai plotu o le alo tua tangaloa, ia e mātango fia, lau ingoa ipu, o le oe au mai a Mālō i tai aura nei. Ia foi le i le tua. Upo o tai tu Mālō, le fia o la ngafa mo la nofo mo tau a ese a fale alili,
ia ua mautu atu steimi tatou feiloi ma lau lua e pe o lau faukanga ka roa kusi o ringe yasu ia ai o le ngang faafetaitele lea ia i le paia le valaulia faafetaitele lava papale ia o lea ua amataina ia galuega o lenei asu e tapaa saunia se taumafutaga ia i steimi e tuumuli atu mafio atu ia fai leo lau taumafutaga e lau ofisa ia e maisi foi tau te liu atu le tunuu manu nei ia faapena ona tatou fusifusi e lenei aso i le aga lelei o le atua ala se pu e mo se ata ia ona tatala lole mo le faaulaga lenei taeao a savali mo le tatou media a fia mai se pu e skakoaka i luma i o taʻitaʻi o le Mālō ma fioga i le Loia Sili ia ona tatala lole mo faafeiloaʻi fioga ia Mauga faafetai manuia tele lenei aso ma le faaloalo